Nor hoc taux mv jiex maiv janv daaih zoux COVID, zoux leiz-baaix lo zanc naaiv. Yie mbuo nyei horngc dongh norm horngc nor. It's still wet. It's still wet. Oh, I have rocks in my shoe. Don't film me. I still have lotion legs. My name tag. Where's my name tag? You did record it. Go inside the register. Is it? Mom, it's like Zoom. Yeah. Nor zoux daaih maiv nyanc hnaangx naaiv nor. Zanc naaiv ninh nyanc hnaangx ndaangc, ziangh gorngv bieqc wuic, nyanc hnaangx cingx bieqc wuic. Daddy, I'm gonna cut you. Why is it in night mode? Why is it in night mode? Nyei oc, mbuo zoux deix haic ziou haic bun weic fu'jueiv oc, ninh mbuo nyanc ndaangc duqv naaic nor, ninh mbuo nyanc ndaangc duqv nor daaih duqv nyanc. Gorngv maaih bung maaih mbuo maaih fu'jueiv maaih nor nyanc ndaangc duqv maaih jaax-zinh oc, jaax-zinh yiem ndau oc, yiem wuov. Zorqv jienv daaih mienh camv gorngv daaih nyanc baac daaih zuov bieqc, siec baeqv mienh daaih, huaav bung mienh camv. Ih zanc ninh kuv jang jiez gorn test ninh mbuo nyei sound system ndaangc. โอเค หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ เซ เซ มั่ง เซ มั่ง เซ เชียร์ เซ เชียร์ Yie mbuo hitv nor hnamv daaih mienh muoz se mv gaengh taux nor bun mbuo baaux ninh nzung bun mbuo naaic duqv nyei. Ok. Ok. Mienh mv gaengh nangc taux. Check. Oh. Nyei, nyei nor. Hello. Faix deix, faix deix, faix deix, faix deix. Check, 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 check. We need a piano. Check, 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 check. Yietc i, yietc i, yietc i. Testing. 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 Yietc i, yietc i. norm hnoi, ih hitv mbuo mbenc ziangx aqv. Yietc zungv mbuo yietc zungv duqv bieqc taux naaiv nzoih. Mbuo yietc zungv duqv bieqc taux naaiv nzoih za'gengh haiz longx hnyouv haic mbuo za'gengh oix laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ok, longx nyei, laengz mbuo ceng Tin-Hungh. Ok, maaih deix mienh buatc ei wuov deix i dauh i hmuangv baaux nzung gu'nyuoz, wuov gaamv yaac yaic oc, gaamv yaac hlo gau, mangc nyei yaac nzueic, lorqc nyei, mv doix gauh lorqc nyei dien oc. Gorngv deix dien mbuox bun mienh camv duqv hiuv deix dien. Yie mbuo fu'jueiv mbuox fai gu'nguaaz yie mbuox, mbuo naaiv gorngv สูหว่าง, maaih deix gorngv gu'nguaaz yie mbuox nor. So fu'jueiv mbuox nor, bienh mienh สูหว่าง. Yie domh mienh mbuox heuc Jiem Mengh. Naaiv nyei sieqv dorn nyei Saeng Mbungv oc, wuov ganh gorngv meih mbuox fai? Yie benx Bienh Muoz Buv. Bienh Muoz Buv oc. Wuov zanc yie mbuo baac yie cuotv seix yiem Janx-Lauv deic-bung, gorngv sipv-ziepv nyei, yiem Namh Gengx biaux jiex naaiv Janx-Taiv Guoqv daaih yiem ndau wuov Namh Mborqc Laangz. Namh Mborqc Laangz mienh yiem naaiv fai? Waac, sung buoz, sung buoz. Naaiv wuov zanc baac yiem jiex mbuo dangh mbuo oc, leiz zanc yiem Meiv Guoqv mi'aqv, gorngv mbuo naaiv taux Ga'sux naaic benx gu'nguaaz mbuox. Sux naaic benx da'feix dauh saah? Sux, mv zeiz gu'nguaaz mbuox naaic, ong nyei mbuox gox haic aqv. Ok, hnangv naaiv nor taux yie mbuo mv doix oc, se zorqv yie nyei fu'jueiv mbuox, se heuc Lai Jiem oc, mv baac domh mienh mbuox heuc Wuonh Ceng. Wuonh Ceng, ceng Tin-Hungh nyei oc. Mv zeiz Cei orv, heuc dorngc, heuc junh deix heuc Wuonh Cei nor, ndortv mienh baaic mienh nzengc aqv. Nor mbuo daaih saeng mbuo gorngv deix dien waac. Yie heuc Bienh Meih Cing oc. Bienh Meih Cing oc, hnangv naaic nor benx nyei la'saeng mbungv hnangv naaic nor. Duqv hiuv deix mbuo nyei mbuox liuz hnamv daaih mienh camv yaac duqv hiuv deix mbuo liuz aqv. Mbuo hnamv daaih oix yietc kang yietc kang nyei zipv mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo hiuv nyei fai yiem jiez gorn ndorm taux ih hitv mbuo njiec mbuox nyei leih maiv go 170 doic aqv. Ceng Tin-Hungh oc. 170 doic nyei dorngx mv bei oc, weic zuqc yietc zungv mbuo qongx dongh mbuo bungx cuotv nyei oc, duqv 170 doic nyei dorngx. Jiez gorn namx hnyouv gong fungx aqv, mv maaih mienh fungx mbuo bieqc. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, taux ziangh hoc Tin-Hungh ceix fuqv daaih zungv zipv zipv maiv hingh nyei. Hnangv naaiv za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mbuo oix zipv deix dien kaeqv mienh. Mbuo zipv haaix bung ndaangc? Meiv Guoqv ndaangc, weic zuqc daaih go jiex. Daauh kang, nor mbuo tov zipv, mbaix mbuox zipv Meiv Guoqv mienh souv jiez sin oc. Aengx tov mbaix mbuox zipv Janx-Taiv mienh oc. Se mueiz. Se Taiv waac maaih naaic dorngc nyei. Mbuo maaih dongh lengc jeiv haic nyei. Lengc jeiv haic nyei oc. พิเศษ lorqc zeiz. พิเศษ haic. Mbuo mbaix mbuox zipv Việt Nam mienh muoz oc, ih doic souv jiez sin oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih mbuo mienh mbuo deix. Aengx maaih norm, aengx maaih norm yiem Canada deic mienh muoz. Canada mienh muoz yiem. Ok nor, za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh hnangv. Ok, hnangv naaic dongh mbuo duqv jiu tong duqv mbuo hiuv taux oc, maaih biei norm guoqv, mv zeiz biei norm oc, Taiv, Laauv, Vietnam, America, Canada, biaa norm guoqv nyei mienh muoz dongh daaih duqv juangc duqv gapv jienv weic bieqc naaiv norm wuic, hmuangv doic nyei wuic. Naaiv mv zeiz hungh hec nyei, naaiv za'gengh benx aqc haic nyei jauv, za'gengh aqc haic weic zuqc biei biaa norm guoqv nyei mienh muoz yiem ziex bung ziex longc haiz daaih gapv jienv naaiv weic haaix diuc gorx suaix? Weic oix ceix jiez cai-doix, zeiz nyei fai? Ceix mbuo nyei cai-doix weic taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh. Aamen fai? Aamen. Mbuo oix daaih gaamv jienv ceix Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx cai-doix nyei jauv bun henv, bun jiu-baang henv, aengx bun Tin-Hungh nyei guoqv jangv jienv mingh. Aengx mbuo hnamv jienv mbuo, mbuo hnamv jienv nyei jauv. Liuz, gorx-youz, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ih hnyangx mv gunv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh jorm hnyouv nyei daaih camv haic, mv baac aengx oix laengz zingh haic mienh muoz gorx-youz dorh-nziex mv gunv yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung, yiem Laauv deic-bung, ninh mbuo maaih deix mv sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo haiz taux naaiv norm wuic, haiz taux naaiv norm nyinh, ninh mbuo mbenc jienv hnyouv yietc zungv daaih caux jienv bieqc naaiv norm wuic. Hnangv nor mbuo aengx faix mbuo yietc nzunc bun naaiv deix mienh oc. Gaengh sienx nyei mienh tov gorngv ga'sie oc. Tov ga'sie oc. Mbuo a'hneiv maaih mbuo zingh mbuo naaiv deix mienh muoz oc, duqv bieqc daaih juangc jienv caux mbuo bieqc wuic, da'maanc mbuo, caux mbuo zoux doic. Mbuo ganh nyei maengc fai oc. Mv dauh mienh naaiv oc, ninh mbuo heuc Gauv Waaic oc. Mv dauh mienh ninh mbuo heuc Gauv Waaic. Weic haaix diuc ninh heuc nor mbuox lauh oc. Ninh buov in, buov ndie, liuz aengx mingh wuov hopv diuv ndoqv zinh. Waaic aqv. Maiv waaic aqv. Mingh oc, hmien lorqc waaic oc. Hnyouv lorqc waaic, hnyouv ciouv oc. Mingh haaix daaih lorz sic mborqv taux mienh hnangv. Mingh haaix jai dungz haaix oc, dingx laaih haaix oc. Naaiv biauv haaix, biauv jai dungz haaix dingx laaih nzengc. Mv dauh Gauv Waaic naaiv ninh mingh ndoqv zinh mingh gaanv mienh nyaanh longc liuz daaih maiv maaih zeic haih bun mbuo hnoi-hnoi nyei zoux dorc jienv mienh yiem oc. Gauv Waaic ninh dorng jaa liuz, ninh auv heuc Meix Lueic. Heuc Meix Lueic. Jienv naaic ninh dorng jaa naaic, ninh nyei sieqv dorn naaic faix nyei oc, jaic nyei. Mv baac mv benx yiem nyei daaih hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, jienv mingh. Zinh ndaangc dorng jaa nor, haih hemx auv, haih mborqv auv duqv. Mv baac ih zanc naaiv nor, yietv nzaeng jaax oc, auv nyaux jienv ninh mborqv oc. Haiz hnyouv im haic, mbuoqc maiv duqv oc, zuqc auv mborqv, auv maiv muangx waac. Liuz ninh maaih fu'jueiv, fu'jueiv maiv muangx waac ninh, taaih ninh. Mbuo mangc nyei gorngv dauh Gauv Waaic naaic hmien ndongc haaix waaic. Mangc nyei fai? Mangc buatc mbuo nyei aqv. Gauv Waaic aqv, Gauv Waaic aqv. Gengh gorngv duqv naaic waaic. Ih hnoi maiv zuqc ninh auv mborqv nyei. จะเหลือหรือ Hnoi-hnoi zuqc ninh mborqv. Mbuo buatc ninh nyei zinh ndaangc hmien se hnangv oc, hmien nyei naaiv dunh nyei mv baac zuqc auv mborqv gorngv, butv hnoi hmien aqv. Zinh ndaangc naaiv se hnangv oc, zinh ndaangc naaiv hmien nyei dunh nyei mborqv gorngv aqv, oc, se gorngv. Mv baac haih tengx mienh lorz Gauv Waaic. Gengh haiz kuonx hnyouv haic. เขาบอก dorng jaa nyei ziangh hoc nor faix nyei lorqc. Hnangv mienh qaqv nor, ih zanc aqv, ngongh qaqv, sin hnangv jangx nor, mborqv mborqv hingh nyei. Mv baac yie maaih dauh doic lorqc, yie zuqc caux ninh caangh laangh dangh mv bei. Gauv Lueic, Gauv Lueic, ong nduov, ong nduov, ong nduov, ong nduov. Meih tengx heuc ong nduov daaih gaax. Ong nduov aac. Maiv mbui. A'nyungc naaic Gauv Lueic aqv. Ong nduov yie gengh haiz oix nyanc nauc ndiev daaih hnyangx. Hmien aengx maeng nzengc, zingh maeng nzengc. Meih aav mborqv meih daaih aqv maah. Zuqc gorngv ndaamv nyei haic. Hnoi-hnoi mun, hnoi-hnoi mun. Meih maaih hnyouv nyei tengx fai? Niaa, da'mv maaih hnyouv camv daaih dongh mv diuh jauv aqv. Zuqc auv mborqv nyei jauv. Zeiz. Haih tengx yie. Tov meih. Meih laaic jiex mv zuqc mborqv nor. Meih duqv, yie maaih za'eix, yie maaih dauh doic nor. O, mv dauh doic naaiv heuc ong-mborqv. O, meih haih mingh zuqc hoqc ninh nyei se nyiemc. Hnangv naaiv yie dorh meih mingh lorz nyei dauh doic oc. Zien longx haic. Longx haic maah. Meih mingh lorz ninh dauh doic nzuonx daaih nor, mv zeiz meih auv mborqv meih aqv. Mv baac meih auv, meih mborqv meih auv aqv. O, hnyouv qaqv. Ong-mborqv aac, yiem nyei. Yiem nyei. O, yiem nyei. Ih hnoi yie mangc gaax, mangc gaax nyei dauh doic aac, heuc jauv waac ninh mangc gaax ninh hmien mengh hiuv lorqc. Youz naaic hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Maaih duqv nzauh fai youz aqv. Yie hnoi-hnoi zuqc nyei auv mbuo, zinh ndaangc yie mborqv duqv hingh nyei, ih zanc mborqv mv hingh. Gorx naaic auv naaic, mbuo zaux hnangv zinh nzengc, gamh nziex auv. Tov gorx njaaux ninh yie. Maaih i nyungc. Auv naaic mbuo maaih i nyungc naaic, mbuo gamh nziex. Tov mbuox yie. Gorx naaiv meih nzuonx biauv nor, auv nor muangx meih cuotv aqv. Longx haic. Yietv nyungc, buoz nyei lingc. Deix hnangv, zuqc hnangv naaiv. Auv daaih hitv nqaa. Auv naaiv zeiz gueic gueic nyei aqv. Nor, hitv nqaa, hitv nqaa. Ninh zoux qiex nyei, hitv nqaa naaiv jangx hnoi aqv. Ong mbuo, yietv hnyaa naaic baaix fai yietv hnyaa สวัสดีครับ auv. Da'nyeic nyungc, zaux nyei hatc maaz. Mbuo dorn naaic mbuo gamh nziex auv, maaih zaux zoux hnyouv, maaih zaux nyei jauv. Auv daaih haaix sung zaux. Mbuo naaiv jaa, naaiv jaa liuz, naaiv liuz, mbuo kaux naaiv. Gamh nziex auv. Auv naaic, mbuo benx dorn benx nqox gamh nziex, mingh longc sung buoz, sung, naaiv jienv. Auv zinh jangx, laengz zingh camv. Dorn mingh longc youz. Mbuo laengz zingh camv meih. Meih duqv nyei hnangv, duqv nyei se nyei hnangv. Laengz zingh meih camv. Ok, hnangv mbuo nzuonx aqv, nzuonx liuz hnamv daaih ih hnoi nor meih auv nor, da'yietv hlaax hnangv nor nor. Hnangv nor oc, hnangv naaiv, da'nyeic hlaax ni. Ok, hnangv nor nzuonx liuz nor zoux. Gauh mborqv aqv meih. Mv zeiz gauh dorngc, gauh waaic. Mingh maaih camv dauh mbev hnangv nor maah. Gauh waaic lorz nzuonx mingh biauv oc, mangc gaax ninh, mangc gaax ninh nyei eix haih zoux benx duqv fai. Gauh waaic aac, nzuonx biauv hnangv haaix nor? Sung buoz hnangv gaengh duqv gorngv hnyouv aengx nziangx haav mi'aqv. Naaiv deix siau aqv. Zuqc maaih ganh nyungc za'eix nyei maah oc. Gorngv duqv aac. A'nyungc laeh, gauh waaic nor aengx daaih lorz yie za'nyungc laeh maah. Mbuo i tangh mv duqv punx, mv duqv punx nyei deix oc. Yietv sung aengx nziangx, liuz hnangv naaiv ni, buoz king king wuov, mangc ga'naaiv, mangc jienv wuov zaangh piqv nyei naanc niaa naaic. Auv, norm dorngx naaiv mangc jienv wuov nzong maiv-ziuv yiem naaiv hiuv lorqc. Zinh zuih nor maah. Zinh zuih. Korv-lienh gorngv dongh aqv. Norm zeix noic duqv niaa, tengx duqv niaa. Naaiv yie maaih da'nyeic nyungc za'eix. Nor mbuo aengx mingh lorz dauh doic, yie maaih dauh doic heuc ong-mbuov. Mingh butv zoih gorngv fungc aqv. Butv ga'zoih gorngv njang nzengc. Meih mingh tengx yie mingh. Naaiv ninh haih maaih za'eix tengx meih. Meih tov meih dorh yie mingh lorz ninh. Yie gorngv ninh se yie ceux mingh nor maiv deix mingh deix tov dingh yie mborqc. Yie hnangv naaiv yie dorh meih mingh jaav deix ninh zaeqv oc. Ok. Ong-mbuov aac. O, naaiv gengh maaih camv laanh nyei oc. Qiemx zuqc hiuv fai? Gorngv, haiz mienh gorngv daaih gorngv maaih deix nyaanh nor, auv haih taaih deix mbuo naaic nyei. Oix tov gaav deix doix nyei nyaanh wuov. Gaav zorngx nyei mienh ndaangc. Nor maah, zuqc daaih la'nyauv gorx. Meih maaih deix haaix nyungc jaax-zinh yiem maaih jaa-dingh mv daaih dorngx fai, yie baeqc baeqc bun naaic mv haih bun aac, daaih meih mv jaauv yie nor, yie ndortv buonv aqv. Maaih naaiv dauh sou duqv nyei fai? I jangx nyei ndau.